Эрьва экскурсиясь тесэ ушодови Степан Эрьзянь тиринь кельсэ шумбракстнемасто. Экспозициясь ёвтни ине скульпторонть тонавтницятнень шкинемадонть, седе, кодамо бажамо марто тонавтнесть весемеденть сонзэ кедьстэ. Кортамось моли скульпторонь тонавтницятнень музейденть, кона аволь умок ютась Огарёв Аренань нупальтнестэ вейкентень. Тешкстасынек, Саран ошсо сон панжозель ютазь пингень 80 иетнестэ. Весемеде домкасто невтемасонок. Тёжа вейксэсядт 89 иестэ Степан Эрьзянь тонавтницятнень эйстэ вейкесь Елена Мроз пшкади Мордовиянь государственной университетс энялдома марто. Панжомс МГУ-сонть музей, конасонть ванстовольть ине скульпторонть тонавтницятнень важодемаст. Се шкастонть саезь ушодови те музеень историясь. Васняяк экспозицияс совасть тонавтницятнень теевкстнэ, ине скульпторонть марто сёрматне, фотографиятне ды теке марто колмо роботатне, конатнень теинзе Степан Эрьзя. Музеень коллекциясонть, нама, пек питнейкс марявить сонсензэ Степан Эрьзянь скульптуратне, сонсензэ аволь ансяк скульптуратне, но и живописной картиназо. Сынь аштить минек экспозициянть сехте истя неявикс таркасо, сынст эйстэ колмо. Живописень роботась теезь ютась пингень шкас, пингень ушодкссто, зярдо Степан Дмитриевич еще скульптурантень эзь аракшнояк. Сестэ сон тейсь только живописень роботат. Тонянь гипсстэ теезь принесь скульпторонть омбоце важодеманзо, кона ванстови те музейсэнть. Репрессиянь иетнестэ сонзэ идизь эрзянь раськензэ. Сеть иетнестэ скульпторонть живописень ламо важодеманзо эзть ванстово. Раськензэ кекшнесть важодевксэнзэ лато ало ды нолдасть кудоютконь тевтнес. Саемга гипсэнть те покольненть капстань чапавтомань шкасто нолдыкшнылизь тевс сталмонь таркас. Минек музейсэ улить роботат сеть се художникенть, конась сонзэ раськестэ лиссь. Михаил Иванович Нефедов, содавикс эрзянь скульптор. Сон пек ламо тейсь, сонзэ шкинемазо пек покш. Экспозициясонть невтезь зярыя портрет содавикс минек республикас содавикс ломантнень. Тесэ и сёрмадейть, тесэ ученойть и ламо лият. Вана икеленек сонсензэ Степан Дмитриевич эрзянь портретэсь, конань теизе Михаил Иванович Нефедов. Неявикс таркасо ашти керамикасто теезь сехте покш роботась, теицязо Елена Мроз, лемезэ Джамбул и Дина Нурпеисова. Те Елена Мрозонь шкинемань пелькс, кона панжи сонзэ Казахстанонь шкинеманть. Казахонь кавто шкинев ломантнень вастовомась, акынэнть ды кюинь морсицянть, невтезь калязь ожо сёвонень картинасо. Тесэ истят геройть, кода Джамбул, минь сонзэ содасынек, сон складясь морот и морась сынсь эйсэнзэ моронзо. Дина Нурпеисова истя жо те алкуксонь ломань, кона седясь домрасо и кона сонсь а содыль кодамояк грамота, но а содыль, но сонсензэ превсэ ульнесть раштасть эрьва кодат мелодият. Эрзянь кедензэ алдо чачильть куш кодамо скульптурат, эрьва материалось теке сонсь невтсь сонензэ, мезе эряви эйстэнзэ теемс. Ансяк сехте пек Степан Дмитриевич вечкилизе чувтонть. Омбо масторсто эрямосто те ульнесть альгаробо, кебрачо, урундай, нолдылинзе тевс минек ёнксо касыцятненьгак, килеенть, пиченть, тумонть, пешкс чувтонть ды лиятнень. Эряви меремс, што сонсь эрзя пек ванстозь, пек седейшкава вансть чувтонть. Сон зярдояк эзь Аргентинасо зярдояк эзь керсе чувт, конат кассть касома лангсо, конат виевстэ аштесть. Сон свал сайнесь истят чувт, конат уже коськсть, конат эризь эрямост, но ульнесть эйсэст истят касовкст. Ушодови экскурсиясь Степан Эрьзянь шкинемасто, прядови сонзэ сехте вечкевикс тонавтницянть, музеень арсицянть Елена Мрозонь шкинемасо. Музеень важодицятне пурнызь сонзэ важодемань тарканть. Тувор лангсо Елена Ипполитовнань сёрмадовксонзо, конатнесэ ловнови, кода эряви теемс ломанень чачонть, мезе эряви кирдемс мельсэ сонзэ теемстэ. Артовксонзо, конатнень сон арсесь нолдамс кудоютконь кедьёнксонь теемстэ. Сехте малавикс паряк се арсематне Елена Мороз художникте. Сонзэ эрямодо, сонзэ шкинемадо, сонзэ, эря, сонзэ лементь марто ушодовсь минек музеень. Чачомась, музеень улемась. Сонзэ шкинемадо минь ламо сёрмадтано, ловнотано. Сон минек эрямос совась уже прок родной тиринь ломань. Эрьва сыцясь муи тесэ эстензэ мезеяк од. Содавтови минек ёнкссо чачозенть шкинеманзо ды сонзэ тонавтницятнень важодевксэст марто. Музеесь панжадо аволь ансяк экскурсиянь сыцятненень. Сеедьстэнь инжетне, республикань тонавтницят, ютавтневить тесэ художниктнень, скульптортнэнь марто вастовомат. Те нупалесь сови университетэнь музеень комплексэнтень, секскак чавокс зярдояк а эрси. Елена Полшкова, Максим Кияйкин, Кулят.